Burun ameliyatı şöyle, horlama aslında çok geniş bir konu. Ondan dolayı her horlayanı burun ameliyatı yaparsan hepsinin geçmez. Çünkü burundan gırtlağa kadar herhangi bir seviyede bir darlık varsa horlama olur kişide. Çünkü horlama dediğimiz hadise sesli nefes almamızdan kaynaklanıyor. Havanın dar bir yerden geçmesinden kaynaklanıyor. Eğer darlık burunda ise burun ameliyatı olursan horlama geçecektir. Ama darlık boğaz seviyesindeyse, gırtlak seviyesindeyse tabii ki geçmeyecek.